Hola, bienvenidos, bienvenida a este nuevo short donde voy a responder a Mary Ojeda de nuestro grupo Universo Péndulo Hebreo acerca de qué puede hacer para borrar algo genético. En general proviene de dos fuentes fundamentalmente, o del árbol familiar o ancestral o de las vidas pasadas. En el caso de las vidas pasadas tenemos una herramienta maravillosa con el péndulo hebreo que son las 12 capas del ADN, que nos van a ayudar a subsanar todos estos temas. Por otro lado, en el caso del árbol familiar, lo que vamos a tener que realizar es un protocolo de sanación de este linaje o de este árbol ancestral. El péndulo hebreo tiene herramientas para estas dos cosas y seguro que vas a notar un antes y un después cuando practiques una o ambas de ellas. Un abrazo y hasta pronto.